cuente él, pero me pasa lo mismo a mí. Yo trabajo en la universidad y no podía seguir dedicándome a lo que yo estudiaba anteriormente. Tuve que cambiar toda mi carrera. ¿Para qué? Para saber, para investigar, para que cada cosa que nosotros decimos esté apoyada en hechos, que nunca denunciamos nada que no hayamos comprobado, que nunca hemos salido a decir por si acaso, no, jamás. Entonces, creo que esa seriedad con que nosotros nos tomamos por el mismo dolor, en el caso mío, de haber perdido a mi hermano y de saber que eso era irreparable, pero ese compromiso de Fernando realmente hay que valorarlo y muchísimo, porque él se tiró a la pileta. Él vino a Mar del Plata a filmar un documental, un video de 15 minutos para YouTube, y cuando él nos conoció y comenzó a saber toda esta problemática de la industria pesquera y qué pasaba con los hundimientos, y que mientras tanto se hundió, creo que a los 2 meses después del repunte, el que le importa, donde se salvaron, pero en noviembre desaparece el Lara San Juan, y cuando en junio del año siguiente el Rigel, entonces acá hay otro tema, y ya cambió, y ya de ese video que era un video de ayudarnos a nosotros, que eso también hubiera estado genial, a ver, porque realmente estas problemáticas tan complejas, donde vos estás luchando contra gente que tiene armado un negocio empresarial, un negocio político, un negocio desde donde vos lo mires, que vos puedas luchar contra todo eso, necesitas la ayuda de los demás, porque solo los familiares no podemos. Entonces por eso yo siempre agradezco tanto tu ayuda, la ayuda de Fernando, la ayuda de cada uno que se nos acerca, porque si en este momento vos no me brindaras el aire, yo todo esto, que lo sé, que lo siento, que tengo la convicción profunda, no lo puedo decir, porque no tengo una radio. ¿Se entiende lo que quiero decir? Entonces, cada uno que nos va ayudando, que colabora con esta lucha, para nosotros es muchísimo, es muchísimo. Y también, a ver, como toda cuestión cultural, como toda cuestión social, lleva mucho tiempo. Entonces, nosotros ayer, ¿qué hicimos? Mostramos barcos de papel en Miramar. Sí, no había mucha gente, sí, pero ¿sabés qué hicimos? Plantamos una semilla. Entonces, a esa semilla hay que seguirla cuidando, hay que seguirla cultivando, hay que seguir apoyando para que comencemos a mirarlo a lo que pasa en el mar, como nos está pasando ahora con las petroleras acá en Mar del Plata. Comencemos a pensar, a ver, este hombre que sale del CIMAPE a decir que va a hacer Dubái, ¿de dónde saca eso? Lo queremos ver con el turbante. Lo queremos ver con el turbante. Hablábamos ayer. Realmente no. Entonces, digo, es importante, y lamentablemente en la Argentina estamos tan cansados de escuchar a estos opinólogos que salen a defender intereses espurios, porque otra cosa no quiero decir, le podría decir, que necesitamos gente así, comprometida, que sepa que si denuncia algo, bueno, a ver, ¿por qué Gabriela? Yo lo dije en la última marcha, digo, a ver, estoy diciendo una barbaridad al juez Gerard, porque hace casi más de 4 años y medio que tiene la causa penal en la etapa de instrucción. ¿Qué hay ahí? ¿Por qué la frena? O sea, ya poner eso en un juez federal, esa duda, alguien me tendría que haber llamado, alguien me tendría que haber dicho, a ver, señora Sánchez, ¿usted por qué dice eso? ¿Vos te crees que alguien me llamó? ¿Que alguien me dijo algo? Ni hablar con las escuchas ilegales, con todo lo que... O sea, hemos vivido y seguimos viviendo una pelea tremendamente desigual, pero yo vuelvo a decir lo que dije ayer.
me apoyo en la esperanza, en las personas que tienen la convicción como nosotros, en saber que nosotros también aportamos un granito de arena y que con ese grano de arena podemos hacer un cambio. Que a la noche cuando nos vamos a dormir, yo me iré a dormir con el dolor de no ver más a mi hermano, pero con la conciencia tranquila de que intentamos que esto cambiara. Gaby, bueno, agradecerte infinitamente la nota, sabés que contás y seguirás contando con el micrófono de Propuesta Joven de la 90.5. Las banderas del repunte son las banderas nuestras también, así que agradecerte y por supuesto, bueno, hoy nos veremos en Necochea, mañana estamos a partir de las 18 horas, le contamos a todos los oyentes en el Faro de la Memoria, ¿sí? Así que esperarlo y bueno, sabés que contás con nosotros para difundir todo y para cada una de las movidas que se puedan llegar a realizar y la lucha, digo, que se tiene que continuar. Sabés que contás con nosotros, ¿sí? Muchísimas gracias, Edgardo, un abrazo grande para Fernando y bueno, y un abrazo grande para toda la audiencia que siempre me escucha. Perdona a veces si soy demasiado larga, pero bueno, uno en estos momentos quiere tratar de inspirar a los demás a que se piense en esto. Yo te digo, me conformo con que en la sociedad comencemos a pensar en qué pasa en el mar, porque ayer lo dije y lo vuelvo a repetir hoy, el mar es parte de la solución, no es el problema. Así que dejemos de dar esa espalda a nuestra pampa azul y bueno, y que sea parte de nuestra solución. Un abrazo grande. Un abrazo, Gabriela. Bueno, vamos a ir a la tanda publicitaria de la radio, pero Fernando.